Sipud pa'y anang rugi ti tensyon ni Middle East ang nakaapektaran ti supply ti petrolyo ken ti global oil price sumagmamanon alawas Amerik na digiti Pilipino ti negatibong epekto na daytoy. May saka digiti kang runaan nga agalen ti kaadwan ket tinarigdigaten na panag-budget. Kasungbat ti gobyerno probinsyal babaen ti Metro Ilocos Norte Council, maipayan ti libreng sakay digiti taga Ilocos Norte manipud Lunes aging gana Biyernes itaabulan ti Abril. Talo ti biyahe ti libreng sakay ti bigat manipod iti nadumadu mga ili nga agturong iti syudad ti Lawag. Talumit laing ti biyahe ti Malem ken Rabii manipod syudad ti Lawag nga agturong met iti nadumadu mga ili. Para iti kompleto schedule, bisitaen laing the official Facebook page ti Provincial Government of Ilocos Norte. Mapunpun no met laing dagiti pas no pasar no at ati libre sakay. One sir, no kasi dapat oras naman kami nga ako sa mga ito eh. Pinang palusot ti dispenser. Well, Sa bawal na kami ti ang pick up na daldalang kami no kasi mo libreng sakay. P2P point to point lang. Oo, point to point lang no sir. Okay. Nadlawan ni Manong Nelson akaadwan laing na may luglugan naket digiti estudyante. Patsyan na sa laing rumwar di sumagmamano nga umili no adanas ken apapananda. Dakela pagyamanan digiti drivers kas ken ni Manong Nelson akaraman ti programa gabut na makatulong daytoy kadakwada. Mga tulong ba kada kami ito mga kasi pagsapulan eh. Awan na ito nga pagsapulan may asar bit na rin ganito yung sapin sa bali na trabaho. Awan siya nga naghato ti prodong ket karama na amin nga magatgatang isla mo giti foods. Umiya na amin no cancer eh. Yung kaya yu pa sir, kaya yu pa no agtultuloy pa lang dito panagnat nga to di presyo sa petrolyo. Kayanin sir at napingagat mabalin sir. Iti gundaway ang nakasarsalita mi digiti sumagmamano pasahero na iran na nga awan ti schedule ti libreng sakay. Nupay kasapat siyanda adakkel at tulong daytoy kang runaanen digiti aglugan nga estudyante iti bigat ken Malem. As estudyante, malesen met DJ allowance may nga maipan ko mapay ka dito ano da. So, ayun sir. Yeah. So since dito rugi yung panagtultuloy nga panagnato ti presyo ti petrolyo, madlawang ba dito kas When student? sir, as the private na lugan, syempre nagapot nga tot gasolina, hanak nga private car nga mapan school, so shuttle na platan. So before nga mato, agdadrive ka? When sir, Ngayon, dito panaglugan mo ti bus, convenient met laing, comfortable met when lang. sir, when. So helpful met lang. Yes sir. May tulong na ba kanya yung estudyante na ti libreng sakay? Adamot ket ni sir. Anak kasalaran ko ma. Sila mabawasan ti gapo ti inflation, mabawasan ti gastusin nga kasagin namin nga students. So thankful ka pa nga da ka sa programa. When met ket ni sir. Apay mo pinapadasan na Diyak kami sa bali ti schedule ti pinagsari ko sir. Diyak maabutan ti jay schedule. Kada gundaway ang umina ti presyo ti petrolyo arig na dumagdag sen met ti bitbit a problema dagiti Pilipino. Pudno nga dagiti na dumaduma a programa kas ti libreng sakay nga uri kas kasanuket makatulong amang palag-an ti agdama a problema. Idakkel a soludsod aging gana kaano a makaanay dagiti a solusyon. Mark Magdirila, Balitang Solid North.